Yeah, so mar dormer nuair bhí mar ag agrum na meile bhí mar rá tasíú an gomach ruirtín uair áfléig catá nua agus ruair mé héana agus céis nua. Well níl céis an so nómh tá sí sánthe an idáil agus mar dormar ar tá áta níos magraine. Yeah, tá áta níos meas ar dana bheith sánthe ná an idáil. So magraine. Ach is mis se féinnig sog, ha me gobar so le beag nach blianis, cred ná cred. Is as Kiri ó thuúchas mé agus hám i choíonn so i godar ar feid cúpla blion leis agus há tá dar go bheith a gom bheith obair libh sear fad agus is bralam gach second an busta. So na buch faointí na blina seáta dhéanam mar annach chuid agus tá sé fear jaachar chuirsí sa dhéanamh ar an obair bhíon arsúlagan. De listig de nómit. Ach cín si an soch ó cúpla Greengraph ó hacht na Gaeilge. Bhí hacht na Gaeil na olmhór gin am léna. Rachtála mar cuaigmach is trocha. So tá cúpla Greengraph sin ón seola, bhí seola all na Gwen istige dampel néomh chábhí in Osnaí. Agus dhéanam mar mehel na nóg sin rud nu a dhéanamíd le cúpla blion nús háid gérig canarach de spraga amach tíine ógus chunta agus iad a spraga le Gaeil na úsáid. Las mod an siom ranga agus ina saoil hain. Agus bhí ceolchrum all na Gwen i Macaulay Place le Bernie Fád agus Cormac agus Éamon de Barra agus cúpla rud eile. So tá cuimh chun plébeag íanamh ar an obair bhíon arsúil acu ag céis agus ag cuimh mad leis na Tuairisc. Bhí céit an an pí seo dhéanamh agus ru ag raibh mé buinte gleistá go mé bhuiin an ruigen a ráfuoi. So tháinig céisteach agus mis go bar trí lá sa teachtain agus céite go bar gá lá agus tháinig mar greibh mar táid géirí clí lena bhfuil legacies agan sa plantanga so tá sin an hábhacht ag dúin cuináil ar an gunnar sin agus tháinig mar greibh as na bháin cinál leis an cadreh leis na scolanna agus mar sin tháinig céisteach agus bhí sé gobar ag den bhana chuid ceardlan leis na scoilna áú le an átar document cantar líonra an nás na réags na Solán. So go dtí seo bhí si a seacht scoil ó na ní munscoil atá counter rud atá rás ar fad agus tá si cothú cadreh lo agus ag spreagan an altaí tá si dulaisteach ag déim ceardlan na spríúla lo agus mar chuid de sin rud mór dhéanam mar le seachtain na Gaeilge ná tá an leabhar seo tach Teddy Saibh Rosenstock a scríomh agus tá ceolaigh dul leis agus inistá sí trééis na Teddy a thuirteach. So dúir mar nach méid sé deastá ráach Teddy ar chuirteigh na scoilna is Kentar. So chuir mar an rud amach ar na meán agus tháinig bhí de Teddy agan ach bhí anéile bhéir so bhí ar tuile Teddy ag cenach ach rud bhí deasfaí chum mag raibh na scoilna béirle ag buint tanmhas agus gur rud spríol bhí Teddy ag déanamh bhí Teddy cinál lo don seachtain don de lá scoile agus chuir Kate pacáiste le chéile agus bhí task beag ag Teddy don rang gach lá so idir dathúáin nó beidir árán elam agus mar sin de. So rud anna spríúil agus tásúla go méid in an leanúint lei sin so sin Teddy ag Gaelscoil Náisnaí Kildare bhí si anna hásta raibh na dachanna céine ar Teddy is a bhéir scoil agus scoil nébhlarcáin sí an báhann seo máilína grúach. Agus an teachtain an bblionn seátain sin seachtain na haireachta dhéon Kate Johnscomh de sin rís chun an Gaeilge spreige ar bhealach. Nací an Gaeilge atá lárnach san imimecht ach gur imimecht úntaché agus an Gaeilge mar lárcuide. So is maithlinn cinál díú ar an inbhúnacht agus a bheith glas mar agraíocht chomá. So seo bádaíonn si as rudaí a chuirsáilte. Agus so háirla sin cún Náisnaí agus fuair mar dúis an sin mar sa an bhecinn sibh gradam seachtain na haireachta don ceardlann tógáil bád sin. So bhí mar anna hásta sin tá anna job ar siúla Kate. Agus rud eile anis agus mac go héin tá tiile spéise gom ag Gaeilge spreige ag meas daoine óga. Mar feicim céó tábhacht is tá sé ar tá tú ag tógáil leanaí mar déir siad sa bhéirle ní chud é tógann tá sráid bhaile dí tá poblatá gceiste soga le daoine a thógáil agus tá sin anna hábhacht go héobh na Gaeilge de. So tá neartar siúla go fi láthir bhí an lásprí agan mí na bealtain uiscate ag fathe an éananig in Náisnaí áit anna eáach rud bhí tábhachtach mar bhí golóir daoine just ag dul thrád agus ag teachtaisteach ag buúlaisteach agus bhí an aimseir go hána súla go méid go ríis sem líana agus anna lá bhí an agus rudúntaach faoi go raibh daltaí ón Gaelchláiste gur mágad Siobhánasí de spreige agus iad bhealach
agus tá Lenny Siobhan buinte leis so níl an dar rá acu. Ag táis tá siad inis ag chuir siad ceist teach ar an blinte thugan, agus tá sin úntaach den na daine ógan na dégóirí eiscint gníomh is éal na Gaeilge. Se rud a hosníar le déine grúpa tistí agus lapatán, mar rís tá sé táhacht agus gohair an tréifte sin agus máthacha sa bhaile in an éanaar, tá sé uignach, tá tú ag leirg pobl agus tá sé dechar teachtar pobl Gaeilge. So sin rud atá tá meascán na daine an tá cúpla duine atá ag tógáin na páistí le Gaeilge agus cúpla duine nachhfuil mór an Gaeilge acu ach chuirte fáilte rih gacéine. Cool Cubs rud eile, far ó Ballymona atá ag teach thugan lua a rís don isgrúpa sin faoi bhn na cúig bliana díis. Sport agus sprí agus skillna na gléhí Gaeilgecha as Gaeilge. Agus an sin tá club sprí agan tá sé táhacht dún chomá na rudí réalta bheirsúil chomá leis na mór imachtaí cosú leis an ásprí, so bíon an club sprí arsúil gachteachtain agus cléhí chlór atá an agus Lego agus mar sin de. So sin neartatá arsúil agan dus na imachtaí tailig. Dus na dína óga eile. Dína fásta óga so há chláirachtaí nua siúlta gin am léana agus mé héana agus céis ath ar an bhórmhór á Rachtáil. So an aimimeá leis na haachtaí so ná tá annach chu dína há ar chuoislam so bhil agus ní bhíon an deisecha úsáid. Fiú mé héanaar a bhís ar an gláiste cé go bhfuil cuman Gaeilgecha ní as mar bhilde. Oops. Ach tá annach dína bh lehanana gomsairthe agus Gaeilgeach ní bhíon an deis san úsáid seachas na curcóra agus anna curcóra gohúntaach ach orintanta bíon amachtaí eile uair agus spríúla i tastal chuma. Agus tá cúplarád déanta gin am léna, so bhí podchréile dúchas beo nádra an aithníonn sibh an bhirsa ach is influencers iad. So seo chuáin de bhircha agus cían mar cosbla tá siad go hálan denan siad fiseán agus podchréiltaí. Tá podchréile nua, well nua is, seolta chu dorban am dúchas agus bíon siad a play dúchas agus mitosílíocht agus rudí eile a bhfuin leis an star agus star na hhéirnan. So tháinig siad chun i 33 South Main agus bhí ihe an na gin. So seo chuitas na Greengraph a bhí a gin, agus bhí siad a play Naomh Bríd, so bhí sé ábhreacht a chunta dar rud a bhí go hálan. An antacht is déine ana mar ná ihe bhór fiise, so bhí sé ihe bhór fiise vision board night an béle háir sin man bh sin oroscoibh. An smíad a háhéh hiirde nó go bhfuil iris leabhar agus bhí cúparád a gin ó chóir a raibh bhí sin go hálan. Agus bhí an deisi dína rudí ag gearmach agus íhabhór ar board fiise chorthúdómh féin cad a haolíonn siad ina saoil agus na rudí a hatnííon lós rudí mar sin. Bhí sin go hálan. Agus tá annach chuid eile barta gin, Tá míidir tosnú amach le amacht gach dar a bhí agus an bblionnscún hamasú le tuile agrú cé go méid mise anna gnoch an bblionnscún is léir. Ach fós a tacht an bblion so beag yoga féin air agus caí ag slá fallánna de hais éigent ag deir bhí an bheitheh agus beag sána ascailge ag deir bhí lúnasa sin trend mór ha an léntas agus tá siad ag oscailting acháit. Agus an son beag chá ihe cheardíochta a gin ag deir na bliana. Seo rud eile a bhíon arsúil a gomhéin ach go háirtha agus de scarannig sé seo mé ar chunig mé. Seo derm cuid. Dis na pósálacha ath déanta gin am líana ar Instagram agus derm lomhéin an tamar fád cá na míon an tam i míon sé Instagram. So seo cuid dus na rodí anamar agus dus na grúpi eile tá sé just go háit go húntaach Instagram agus Facebook tá sé an aisce agus tá reach mór gin air. Seo ceantas na pósálacha is fearlam héine an mar am léna. So denimiid alt gach seachtain sa lens líidir scríb an cuimh iad agus chuirmar céad altisteach an éiric so mar an chéadú alt agus seo alt speisialtar scrí cuimh dus na céad a héin deis an chuáil na úsáid a gúnta chudara an éiric. So sin é an postí an is héin agus tá anna chuid is léir. So sin iad na haachtaí sosiálta rád amháin eile enimiid go mór le dar le Gaeilge ná an gó. So ceam go bhfuil an scéile os a goibh fád so dtíor mé ar na grohí nua atágain. Chláraigh ceir go nó nua lin an éiric, so macníí teag solicitors Anthem Vital, siad son an tain cólacht an éan a dhéanaan ceirníad, tá siad fear cool, tá siad bunathe ag léana. Siog Botanicals, tá siad son she's an bóthir i Crookstown agus bemí de cloisiid meálar her son snis gealta gas an níos agus na dental rooms. So rud amháin ath an
Hábh tucha leis an gnóí soch an servís mar má hasíú sil bhegus ascailn sa chunta so catú bheith in an íúsáid i ngach chuid an saoil. Agus is lídor é Antón de Lap tá gach ein dúis féin spéirbúteige tá sé húntaach ar fad. Bhíonn sé gobar leis an bhuras le chun na gailge le gachrod. Agus chuann sesin servíslí ar fág thomláán trí gháilen agus tá sin Harbh táhachtach. So den sé gachrod uchtnagus provád Wills cenach stíal tuthe gurta pásanta. Denan sé de anama asú ó bhéir le go gháilen agus nílas gom conas íana sé mar tá céim CDleG gom hain. Agus tás gom go bhfuil sé annachchastas conas go de anama úsáid ach bhí sa leirta éigen ag papa ghailteachta má nu le déine agus dúirt sé an cú sé dangháil le Antón agus dúirt sé bhla anama a thuú go gháilen agus clickbhán mar siad bhí sé dénta. Naidir conas íana sé ach tá sé anhapaig agus má hasíú bhéin a bhís fiú. Duine sé dlí taileach agus chunirthaí ag scachard. Servís omláin sí gáil eile hágain há nuan ná an Dr. Roisin Brady is fiachlóir í in náisnaí sna dental rooms agus tá sí lánsásta gail úsáid le héanana hagus seach an dúirs. Seo is fiún bheith éisi go go hain. Seo fí seán dhéanas le bearstrip ceantas na gnóthaí an le déine. So dogmar ó chuúna salán agus seo é Chris tá Chris ag go bhfuil le bearstrip le cúblion nuas agus éisian a bhí mar skipper gan nómh. So seo é an bóirse é hain is bóirse tradiisiúnta é agus tá kistin, leharras agus áit na si ann. Tá cafe, tí, duch na boga fion agus búr á túla chuma. Ar fáil agus tá áitas ag túsach an bháid agus féch ar an mar. So fádas bhí mar ar an dros dala mí mar meall ar an bhíothúra ó Chris agus bhí na hanfa ar fád dar leanú an nása. So seo iad na halí a bhílinn agus iad a mutha snámh agus seo iad i ggéthe grabhthga leis a gáín began san. Bhí anmha darlún sa spéir chumá so seo go ascadáin tún cean sa an óg agus írig áilteach chuirnúú agus i déanamh gasce agus há chean san níos sinna is féidir sin ahand ón streip chomh ath ar a aig. Agus sinna sé gur green graphic a gglachdómh agus níor airí gorábh am camérá. So leislí tríd an tros. Stop mór ag an Leinster Aqueduct le haid ceachstar ó Chris. Tóg chéad níos mó ná 300 bliain ó hin agus é fós na cheasfanmh. Go gardan níag san stop for bhór daine ag buint úsáid as na Héisce Bailí ach bháin muinte Guinness a dúsáid na canál súscadaí néidir seaca le ceags ómper agus sin green grafton bóir sé déirnach a dog James Gate. Bíon de go green graph glachma agus sin Chris ag géirigh na Angles Alt. In 1998 duineach na canála oscailta ríis agus an isis tá na 1000 km canálacha in éireann tá réig le taisclíochtaí ina bhartha. Sin ceantas na rodí a mé géir déanamh na sin gnóthaí ná pebliíocht agus fógraíocht déanamh agus tá sé spríúil rodí anamh mar sin rénos. So tá annach chuid fós atach le gnóchail dara ach go háras na mína há machrón mar ó hús bhí anar thoid dúrtha ar thach na Gaeilge agus an bheitthe. So so beag brochure nua agus seola ifigúil ag tacht go lua ag dearan na bliana agus an son beag tuile servíisi ascail an fud fad an chunta sin rud eile thom i ggéir géanamh leis le gnóchail dara tá díonn sé ar an gúnta ar fad le fuór na gohí son tá siad an gáát seachas nósnaí agus an salón. Agus tá chuig nó óchail dar trééis chuirteach ar grad an glór na Gaeil agus beag tuile chuirteach ar rivier na bliana tásúlagam.